רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן רפ"ב אז מען דארף דן זיין יעדן מענטש לכף זכות, אפילו ווער ס'איז א רשע גמור דארף מען זען צו זוכן און צו טרעפן אין אים עפעס א טוב, אז איז דא אין דעם עפעס גוטס, אז אין די גוטס איז אויך דא אין דעם. גוטס, דאס הייסט אמאל א מענטש האט גוטס און אין די גוטס אליין איז פיל מיט שלעכטס, זאגט דער רבי אין די שלעכטס וואס איז דא אין די גוטס זאלסטו אויך זוכן דאס גוטס פון די שלעכטס, און מיט דעם וואס מען איז דן א מענטש לכף זכות קען מען ממש מחזיר זיין מוטב זיין און פון פינסטער אים ארויסצונעמען און מאכן ליכטיג, טייטשט אים דער פסוק דער רבי דעם פסוק. ועוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקומו ואיננו, דאס הייסט אויב דו טרעפסט ביי א מענטש עפעס גוטס איז ער דארטן שוין נישט קיין רשע, און די גוטס וואס ער איז דא איז ער נישט קיין רשע, איז וועסטו זען אז עס איז גוט מתבונן זיין דעם מענטש ואיננו, ער איז שוין נישט די זעלבע זאך, והתבוננת על מקומו ואיננו, עס איז שוין אן אנדערע מענטש, זעט מען דאס גרויסקייט. פון דן זיין א צווייטן לכף זכות, יהיה מי שיהיה ויהיה מה שיהיה, א צווייטן דארף מען שטענדיג דן זיין לכף זכות. רבי נתן איז אמאל געווען אין די שטאט סטרעליסק, דער הייליגער רבי בער סטרעליסקער איז געווען דער רבי, און די חסידים האבן אלע געשפירט אז דאס איז עפעס א אדם מורם מעם, ווייל רבי נתן איז געגאנגען מיט פשוט'ע בגדים, הן מחמת עניות, ער האט גרויסע עניות, און הן מחמת רדיפות, איז ער געגאנגען אנגעטון זייער זייער פשוט, מיט א קאסקעטל, אזא דאשיק, און אז פון חיצוניות האט מען נישט געקענט דערקענען אויף אים. אז ער איז עפעס א מענטש מורם מעם, חז"ל זאגן, רבי יוחנן האט געזאגט מאני מכבדותא, דאס הייסט די בגדים זענען מכבד דעם מענטש, ווי ער וואוינט ווייסן אלע ווער ער איז, קענען אים דאך, אבער ווי ער גייט נישט, איז אז ער גייט אנגעטון ווי א תלמיד חכם. דערקענט מען אז דאס איז עפעס א אנדערע סארט מענטש. און ער איז געקומען אין די שטאט סטרעליסק, איז אלע חסידים האבן עפעס געשפירט אז דאס איז עפעס, האבן אים נאכגעלאפן ער זאל זאגן עפעס תורה, האט ער געזאגט דאמאלט די תורה וואס דער רבי רעדט אז מען דארף דן זיין יעדן איינעם לכף זכות און טרעפן א נקודה טובה. און זענען אים נאכגעגאנגען און אזוי צופיס באגלייט דעם גאנצן דעם גאנצן וואגן באגלייט, און רבי נחמן טולטשינער איז געזעצן דארטן לעבן אים און האט נאכגעזאגט יעדע ווארט שטילערהייט, רופט ער זיך אן רבי נתן דו מיינסט אז דאס איז א גרינגע זאך? ווען מיר וואלטן געהאלטן ביי דערביי באמת וואלט מען געקענט מחזיר למוטב זיין די גאנץ כלל ישראל. פארוואס? ווייל לעולם זענען דאך אלע אידישע קינדער נשמות פונעם בורא כל עולמים, אלע אידן, אלע זענען געווען אויפן בארג סיני, און זיי האבן געהערט אנכי ולא יהיה לך, און אלע אלע זענען געווען ביי קבלת התורה, און ממילא יעדע איינער, יעדע נשמה איז א חלק אלוקי ממעל, פארוואס נעבעך זעהט מען אזויפיל זענען אוועק געפאלן? ווייל ס'איז נישטא ווער זאל זיי מקרב זיין, פארוואס איז נישטא ווער זאל זיי מקרב זיין? ווייל די טבע פון א מענטש מ'איז דן שוין דעם צווייטן לכף חוב, אפשר. איז געווען אזוי, אפשר איז געווען אהין, אויף אזא אופן, אויף אהער. פארוואס דארף א מענטש דן זיין דעם צווייטן לכף חוב? ווען א איד וואלט געדן זיך געווען דן געווען דעם צווייטן לכף זכות, וואלט ער אים געקענט מעלה זיין מכף חוב לכף זכות. און דאס איז די שווערסטע זאך אין דער וועלט, דן זיין א צווייטן איד לכף חוב, לכף זכות. פארוואס? יעדער מענטש בדרך טבע גלייך קוקט ער. אויף שלעכטס. פון וואנעט נעמט זיך דאס אז א מענטש קוקט די שלעכטס אויף יענעם, וואס סוף כל סוף קוקט אים אן, שוין, ער איז שוין דן אז ער גארנישט, פארוואס זאלסטו עס אזוי זאגן? זאגט דער רבי ווייטער, אזוי ווי מען דארף דן זיין יענעם לכף זכות, זאגט דער רבי, אזוי דארף מען דן זיין זיך לכף זכות. פארוואס איז א מענטש אזוי ווייט פון בורא כל עולמים? ווייל ער איז זיך דן שטענדיג לכף חוב, א מענטש שטענדיג, איך בין גארנישט ווערט, ער קלאפט זיך זייער אראפ, איך בין נישט ווערט, איך בין צו גארנישט ווערט. ווער האט דיר געזאגט אזא זאך אז דו ביסט גארנישט ווערט? איך ווייס איך בין גארנישט ווערט. און ער האלט זיך שטענדיג ממש איך בין דער ארגסטער מענטש אין דער וועלט און פון מיר וועט שוין גארנישט זיין. קען אמאל זיין ער האט טאקע געטון די ארגסטע זאך אין דער וועלט, אבער פון דעסטוועגן צוברעך זיך נישט, און דעסטוועגן פאל נישט אראפ. מיר האבן א לאו אין די תורה לא תשנא את אחיך בלבבך, זאלסט נישט פיינט האבן דיין דיין חבר מיט מיטן אין הארץ, זאלסט נישט האבן קיין שנאה אויף אים, א מענטש האט א שנאה אויף א צווייטן איז רחמנא לצלן ביסטו עובר אויף א לאו, און דאס איז א לאו תמידי, חזיר האט דאס געגעסן האסטו עובר געווען א לאו, כל זמן ס'איז אריין אין דיין בית הבליעה איז עס אפגעשלינגען, האסטו עובר געווען א לאו, אבער דאס איז א לאו תמידי וואס א מענטש האט פיינט א צווייטן איז א שטענדיגע א יעדע סעקונדע איז א לאו. רחמנא לצלן, מענטשן זענען נישט נזהר זיי, מען מיינט אז דאס איז א עובד השם און ער שטייט אויף חצות און ער טוט עבודות און דאס, אבער אז אז ער האט פיינט א צווייטן איז רחמנא לצלן וואס ס'ווערט יעדע מינוט ביסט דאך עובר אויף א לאו, איז אזוי ווי א מענטש האלט א שרץ אין די האנט, א געפייגערטן שרץ און ער טובל'ט זיך. און א טובל ושרץ בידו, וואס האסטו אויפגעטון? ביסט דאך געבליבן טמא. די זעלבע זאך איז, א מענטש האט פיינט א צווייטן, איז ער עובר א לאו, לא תשנא את אחיך בלבבך. און וואס יא? ער האט דאך מיר געטון אן עוולה, זאגט די תורה, הוכח את אחיך את עמיתך, זאג אים, הער אויס, דו האסט מיר דאס און דאס געטון, פארוואס האסטו עס מיר געטון? לאמיר הערן. ער האט אזא טענה, איך זאג אזוי, איך זאג אזוי, ווייסט וואס, לאמיר גיין צו א דין תורה, וועט א רב וועט וועט אויסגלייכן און אויסזאגן ווער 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 איז שולדיג, איך צו דו. אבער סתם פיינט האבן א צווייטן, דאס איז די ארגסטע זאך, און ליידער און ליידער, דאס איז דער גלות, דערפאר זענען מיר אין גלות, דער ענין פון שנאת חינם, א מענטש האט פיינט דעם צווייטן. וואס הייסט שנאת חינם? אז מען זאל אראפגיין צו א איינער האט פיינט דעם צווייטן, לאמיר אראפגיין, זאג מיר פארוואס, וואס האסטו אים פיינט? אה, איך האב אים פיינט, וואס, ער האט דיר עפעס געטון פערזענליך? האט ער צוגענומען געלט? האט עפעס צו, איך קען נישט רעדן, וואס איז דאס? האט ער עפעס געטון? האט ער צוגענומען געלט? מאן פון אים, רבי איד האט מיר צוגענומען געלט, וואס איז דאס? ווילסט מיר נישט באצאלן? קום מיר גיין אין בית דין מיר זעהן, און דער בית דין האט ארויסגעגעבן, אז ווילסט נישט גיין, דער בית דין האט ארויסגעגעבן א סירוב, אז דער מענטש וויל נישט גיין סירוב, מיר גיין אין קאורט, וועט די גוים מיך ארויסנעמען פון דיר די געלט, אבער וואס האט א מענטש פיינט דעם צווייטן, וואס איז געשעהן? וועט ער זעהן א פשוטע שנאת חינם, אז דאס קומט פון קנאה, אלזא זיי מקנא. איך בין א שלימזל און איך האב נישט מצליח געווען און ער האט יא מצליח געווען און ברענגט קומט אריין אין אים פון גאות קומט אריין נאכדעם די שנאה און פון די שנאה איז ביז שוין ביז רציחה רחמנא לצלן אז דאס איז רחמנא לצלן א מענטש איז גרייט יענעם הרג'נען דאס איז שנאה איז וואס הייסט שנאה ביי וואס באווייזט זיך שנאה זאגן די חזל אויב איינער רעדט נישט מיט א צווייטן שלושה ימים דריי טעג מחמת שנאה. דאס הייסט שוין א שונא. איזה שונא? נישט גערעדט מיט אים דריי טאג מחמת שנאה. חזל לא נחשדו ישראל על כך. אה, אזוי ווייט זאל מען זיין פיינט האבן איינער דעם אנדערן אז מען זאל נישט רעדן דריי טעג איינער דעם אנדערן קען נישט זיין. נו, ליידער ליידער די זעלבע חזל וואס זיי זאגן אז עס קען נישט זיין האבן געזאגט אז האבן געזען פאר די גאולה העט קומען. איז האבן זיי געזאגט, גמרא אין סנהדרין, ייתי ולא אחמיניה, איך זאל טאקע דער גואל צדק קומען, אבער איך וויל עס נישט זען, אונז ווילן נישט זיין, פארוואס? ווייל די תנאים האבן געזען וואס עט זיין פאר די גאולה, עס עט זיין נעבעך אזוי ביטער, אזעלכע גזירות אויף אידן, מיט אזעלכע צרות, מיט אזעלכע אומגליקען, אז זיי האבן נישט געוואלט צוקוקן, זאל ייתי, זאל קומען משיח, אבער ולא אחמיניה, אונז ווילן אים נישט זען, פארוואס וויל נישט זען די צרות וואס עט פאר דעם קומען. דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן ל"ה, סימן רכ, אז פאר משיח וועט קומען וועט זיין א מבול פון כפירת אפיקורסות אויף דער וועלט, ס'וועט זיך גיסן אפיקורסות אויף דער וועלט. דער רבי האט געזאגט אז מען זעט ביים מבול איז געווען, די גאנצע וועלט איז געווען א מבול, אבער חזל זאגן אין ארץ ישראל איז נישט געווען קיין מבול, דארט איז נישט געווען קיין מבול, נו אבער עס איז דאך נישט געבליבן גארנישט, אין די תורה הקדושה שטייט אז גארנישט געבליבן, עס איז אלץ פארשווענקט געווארן, אפילו די הויכע בערג, נאר עס איז ארץ גשמה בלא זעם, דעם פסוק זאגן חזל אז דארטן אין ארץ ישראל איז דאס נישט געווען דער מבול, נאר וואס דען, ס'האט פון גאנץ חוץ לארץ האט אפגעשווענקט געווען אזויפיל וואסער אז ס'האט אפגעשווענקט גאנץ ארץ ישראל און האט אלעמען אומגעברענגט דארט. האט דער רבי געזאגט אז פאר משיח וועט קומען וועט זיין א מבול פון אפיקורסות, און אפילו ביי די ערליכע אידן עט אויכעט אריינגיין אין הארץ א א א מינות און אפיקורסות. דאס איז אזוי ווי ארץ ישראל דאך תמיד עיני השם בה מראשית השנה עד אחרית שנה, איז די העכסטע זאך ארץ ישראל, דארטן איז די השגחה שלימה, און פון דעסטוועגן האט דארטן אויכעט דער מבול אויסגעשווענקט, אז אויכעט ביי די וואס זיי זענען שוין יא ערליכע אידן, עט אויכעט אריינגיין די אפיקורסות רחמנא לצלן, מ'וועט נישט קענען ביישטיין דעם נסיון פון כפירת אפיקורסות. וואס מיט וואס באווייזט זיך דער אפיקורסות? אפיקורסות ווייזט מיט דעם וואס א מענטש רעדט נישט מיט א צווייטן, דער מענטש האט אין זיך א מינות אפיקורסות. יעצט דער רבי האט אמאל געזאגט, איך קען נישט פארליידן די אפיקורסות וואס ער רינט ארויס פון די ברייטע ארבל. און מען איז געגאנגען, היינט מאכט מען עס נאר נאך, מען איז געגאנגען אן קנעפלעך, מען איז געגאנגען אויף ברייטע ארבלעך, און איך קען שוין נישט פארליידן די אפיקורסות וואס גייט ארויס פון די ברייטע ארבלעך, וואס הייסט, איינער איז שוין א בן נשק מיט א אלדינג, אבער פיל מיט אפיקורסות. מיט וואס ווייזט זיך ארויס אפיקורסות? מיט דעם וואס א מענטש האט פיינט א צווייטן, און גיי אראפ, וואס? זאג מיר, וואס האט ער דיר געטון אז דו האסט אים פיינט? זעה פאר גארנישט, ער האט א דרייען אהער דרייען אהין, און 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 פארוואס האסטו מיר פיינט, וואס האב איך דיר געטון, און עד כדי כך מיר זאלן נישט רעדן איינער מיטן אנדערן, רחמנא לצלן. יעצט ווען א איד האט אמונה אין בורא כל עולמים, האט ער אמונה אין יעדן איד, א יעדע איד איז חשוב און טייער ביים באשעפער, דער בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו האט געזאגט, מען דארף האלד האבן א איד, און מען דארף האבן האלד דעם דעם בורא כל עולמים, האלד הייסט אויף רוסיש אידיש ליב, מען דארף ליב האבן א איד, ווייל מען דארף ליב האבן דעם באשעפער, ס'גייט איינס צו, מען האט ליב דעם דעם טאטן, זאגט ער, האט מען ליב די קינדער, מען האט ליב די קינדער, האט מען ליב דעם טאטן, דארף מען יעדן איד דן זיין לכף זכות. יעצט, אין דעם דארף מען אסאך רחמים אויכעט, פארוואס? ווייל די זעלבע תורה וואס דער רבי זאגט דא מען דארף דן זיין לכף זכות, איז דא ווידעראום אין ספר המידות זאגט דער רבי בפירוש אסור לדון לכף זכות המסית, איינער וואס איז מסית און מדיח, ער רעדט אפן אויפן קעגן באשעפער, אים טאר מען נישט דן זיין לכף זכות, מיט אים דארף מען אוועק גיין, פארוואס? ווייל איינער וואס ער רעדט אויפן בורא כל עולמים, דארף מען וויסן אז דאס איז נישט קיין איד, דאס איז א ערב רב, ליידער. שטייט אין זוהר הקדוש אז איידער מיר וועלן אויסגעלייזט ווערן וועלן זיין די ערב זיין עט זיין צו אויסגעמישט צווישן אידן, זוהר הקדוש זאגט דא פינף וואס זענען אויסגעמישט, עמלקים, רחמנא ליצלן, און ער זאגט מורא'דיג שארף, צו קוקן אין פרשת נשא, אויב איך האב נישט קיין טעות דף קכ"ה. מיט אפילו רבנים און מנהיגים וועלן זיין פון די ערב רב, ס'איז גארנישט זיין קיין אידן, ס'איז ערב רב רחמנא ליצלן. וואס איז דער רבנים מנהיגים? זוהר הקדוש זאגט, איך זאג עס גארנישט נאר קוקט עס נאך. אויב מען פארפירט מענטשן, דאס איז די ערב רב. וואס קען מען אזוי פארפירן מענטשן אז דו שעמסט זיך נישט? צו רעדן אויפן הייליגן רעבן, וואס איז דער רבי מגלה? דער רבי מגלה פשוטע אמונה. און וואס הייסט פשוטע אמונה? פשוטע אמונה דער טייטש איז אז דער באשעפער איז דא. נישטא קיין שום מציאות אויסער בורא כל עולמים, ער איז דא. וואס הייסט ער דא? כ'זע אים נישט. ביסטו בלינד? חזל זאגן עיניים להם ולא יראו. זאגן אויף דעם חזל אז עולם אלע בריות זיי האבן עיניים, זיי האבן אויגן, און זיי זעען נישט וואס זיי זעען. אז א מענטש שפירט נישט דעם אייבערשטן איז ער איז רחמנא לצלן אים זייער זייער פינסטער פאר די אויגן. אז א מענטש א מענטש זאל שפירן דעם בורא כל עולמים וואלט ער דאך געזען אז באשעפער איז דא, איז עיניים לא יראו, זאגט אויף דעם דער הייליגער קאמארנא זכותו יגן עלינו אויפן פסוק ועבדתם אלהים אחרים, זאגט ער וואס הייסט אלהים אחרים? זאגט ער עיניים להם ולא יראו, מען זעט נישט דעם באשעפער, אוזניים להם ולא ישמעו, מען הערט נישט דעם באשעפער, אף לא יריחון, ער שפירט נישט דעם באשעפער, פה להם ולא ידברו, ער רעדט נישט צום באשעפער, דאס איז קאמארנא. איז דער רבי מגלה אמונה פשוטה, פשוטע אמונה, אז א מענטש זאל וויסן אז דער באשעפער איז דא מיט אים, ביי אים, לעבן אים. איי, איך בין דורך געפאלן? נו, אויף דעם איז דא מצות ווידוי, מיר האבן געהאט פרשת נשא, דא התוודות עוונם, א מענטש דארף זיך מתוודה זיין, דאס איז דער עיקר תשובה, און דער באשעפער ווארט אויף דעם אז א איד זאל קומען און זאל זאגן אז כ'האב געטון וואס כ'האב נישט געדארפט טון, און דער אייבערשטער איז אים גלייך מוחל. מ'זאל זאגן התוודות עוונם אמר הקדוש ברוך הוא, מיד שמתוודים אני מוחל להם, ווייל דער באשעפער איז זייער חשוב אז אזוי א טאטע קומט צו א קינד, א קינד קומט צו א טאטן, טאטי זיי מיר מוחל כ'האב דאס געטון, כ'האב דאס געטון, און ער בעט, בעט דעם טאטן, טאטע איז אים גלייך מוחל, מ'דערציילט נאך צאנזער רב זכותו יגן עלינו האט מ'האט אים געברענגט די אתרוגים, האט ער זייער מקפיד געווען אז מ'זאל נישט אויפמאכן די קעסטלעך, ווען ער ברענגט אפאר קעסטלעך אתרוגים, און פארשטייט זיך ער האט אים געברענגט די שענסטע אתרוגים וואס נאר דא, און פון די שענסטע האט ער אויסגעקליבן גאר גאר א שיינעם אתרוג, געהאט אן אייניקל, שפעטער געווארן א גרויסער רבי. און האט זיך מיישב געווען וואס זאל איך ווארטען, דער זיידע וועט ארויס נעמען דעם שענסטן אתרוג, און נאכדעם דעם צווייטן וועט ער געבן פאר איין זון, דעם דריטן וועט ער געבן פאר אן אנדער זון, אזוי וועט ער געבן פאר איין זון נאכן אנדערן, און נאכדעם וועט ער ערשט געבן פאר די אייניקלעך, און ווער ווייסט וואס וועט מיר בלייבן. האט ער זיך מיישב געווען, קיינער האט נישט געזען, האט ער אויפגעמאכט דעם קעסטעלע און ארויסגענומען דעם אתרוג, דעם שענסטן אתרוג, און גענומען. און צאנזער רב, זכותו יגן עלינו, האט געזען, האט מרגיש געווען אז דא האט מען אויפגעמאכט דעם, האט ער זיך זייער געגופט, זייער גערעגט, ס'איז אים געגאנגען אין לעבן, ווער איז דאס געווען דער וואס האט עס אויפגעמאכט, און. און האט מרגיש געווען מיט רוח הקודש אז וואסערע אייניקל האט עס גענומען. ער געקומען האט ער נישט געוואלט אים אנקוקען, נו נו האט אים פארטריבן, און דער אייניקל האט איינגעזעהן אז ער האט געטוהן דא א פארברעכן, און ער האט מצער געווען אזוי דעם זיידן, האט אים געמאכט אזא צער מיט אזא עגמת נפש, איז ער געקומען האט ער געזאגט זיידע איך וויל שוין זיין וואויל. אה, זאגט ער, דו ווילסט שוין זיין וואויל? נו, איך וויל אויכעט זיין וואויל. און האט אים גלייך מוחל געווען. דאס רעדט מען דאך פון א בשר ודם, כאטש אמת איז געווען, צאנזער רב איז געווען תורה, תפילה און גמילות חסדים, די אלע דריי זאכן האט ער געהאט מיט דעם גרעסטן פארנעם, תורה איז דאך געווען תורה, צאנזער רב איז געווען א גאון עולם. אין עבודה זיין תפילות איז דאך געווען מרעיש עולמות איז געווען מיט אזא מין חיות מיט אזא ברען אין גמילות חסדים און צדקה איז ער דאך געווען א יחיד בדורו אזויפיל צדקה געגעבן געווארפן צדקה ווי ער האט נאר געקענט און פון דעסטוועגן האט ער זיך זייער געגופט אבער וויפיל דער אייניקל האט געזאגט זיידע איך וויל שוין זיין וואויל, אה ווילסט שוין זיין וואויל, איך וויל אויכעט זיין וואויל, האט ער מוחל געווען און שוין, און נאכאמאל זאלסטו נישט טון. אחת כמה וכמה באין ערוך אונז האבן עפעס א סוגיא וואס הייסט. דער בורא כל עולמים, אז א איד קומט און ער וויינט זיך אויס, זאגט רבונו של עולם וואס זאל איך טון, איך בין א בחור, איך וויל חתונה האבן, איך ווער נכשל אין דעם ביטערן חטא, האב אויף מיר רחמנות, איך וויל חתונה האבן, ס'איז דאך נישט, ס'איז דאך נישט, איך בין דאך נישט שולדיג, איך וויל חתונה האבן, איך וויל שוין היינט ביינאכט חתונה האבן. אזוי א בחור דארף קומען בעטן דעם באשעפער, א אינגערמאן, ס'גייט אויף אים איבער דחקות פרנסה אדער נישט קיין שלום בית, אדער אלץ, דארף אלץ קומען צום באשעפער, רבונו של עולם איך וויל שוין זיין וואויל, איך האב חרטה, וועט דער אייבערשטער גלייך מוחל זיין, און דער מדרש זאגט אז בלעם הרשע האט געוויסט דאס כח פון פון וידוי, האט ער געטון אלע פעולות שבעולם שעלטן די אידן כדי זאלן נישט קענען זיך מתוודה זיין, אבער עס האט זיך אים נישט ס'איז אים נישט איינגעגאנגען, ווייל אלע קללות זיינע האט דער אייבערשטער איבערגעשטעלט פאר ברכות, שטענדיג וואס האט ער וואס הייסט האט ער איבערגעשטעלט פאר ברכות? אז ער האט דאך געוואלט זאגן אז אידן זענען די ארגסטע, און דער אייבערשטער אלץ איבערגעדרייט וואס ער זאגט, אבער געב א קוק ווער זענען, קוק ווער זענען די אידן, קוק ווער זענען די גוים, להבדיל אלף הבדלות, און קוק ווער די ווער די אידן זענען. רבי נתן טייטשט מיט דעם דעם וואס דער נביא זאגט, הלא כי בני כושים אתם לי נאום השם, אז איר זענט אזוי ווי שווארצע, די שווארצע זענען די נידעריגסטע פון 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 בני חם, און פרעגט רבי נתן ווי קען זיין אז דער נביא זאל זאל צוגלייכן אידישע קינדער צו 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 בני חם, צו שווארצע, צו כושים? נאר זאגט רבי נתן אז דאמאלט איז געווען א גרויסער קטרוג אויף אידן, וואס דער נביא האט אלץ פרובירט מלמד זכות זיין אויף אידן, עס איז נישט געגאנגען, ווייל יעדער איינער דער מקטרג קען מקטרג זיין, איז זייער זייער גוט מקטרג זיין, און ס'איז גרינג מקטרג זיין אויף אידן, איז. ער האט געזען ער האט שוין נישט קיין שום לימוד זכות, האט ער געזאגט בסדר, איר זאגט אויף וואס אז זיי זענען אזוי ווי גוים, האט ער געזאגט הלא כי בני כושים אתם לי, ווי ווערט זיך צוגעגליכן צו די אידן צו גוים להבדיל, האט מען שוין געזען א גרויסן חילוק, דער ארגסטער איד איז נאך אלץ בעסער ווי דער בעסטער גוי, ווייל א גוי איז א רוצח, א גוי איז רחמנא לצלן, האט מען געזען ווי רבי שמעון בר יוחאי זאגט הלכה בידוע שעשו שונא את יעקב, א גוי האט פיינט א איד און וועט אים הרג'ענען, איך האב זאגט כ'האב עפעס געטון, און און דאס איז עשו און דאס איז ישמעאל, ביידע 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 זענען זיי אלע שבעים אומות, ווייל 35 איז פון עשו 35 פון ישמעאל ווערט געברענגט. זענען אלע האבן זיי פיינט א איד, זיי זעען א איד זיי קענען נישט פארנעמען א איד, וואס איז דער א איד? זאגן חזל מה כושי משונה בעורו, אזוי ווי א כושי איז דאך אנדערש קענסט אים נישט קענסט איבערדרייען זיין שווארצע הויט, היפך ווי דער נביא זאגט היפך כושי עורו, דער שווארצער קען מאכן ווייס קען ווערן ווייס, אזוי אויך זאגט ער מה כושי. משונה בעורו כך ישראל משונה במעשיהם, א איד איז דאך א איד, אנדערש ווי אלע אומות העולם. ליידער ליידער האט זיך אריינגעמישט ערב רב, און די ערב רב מאכן אן אלע צרות, אבער ווען זאל זיין א צדיק און ער זאל קענען דן זיין לכף זכות יעדן איינעם, און ער זאל יעדן איינעם ווייזן וואס ביסטו אזוי געשלאגן און געצובראכן, וואס ביסטו ביי דיר אזוי אראפגעפאלן, אדרבה, דו ווייסט אז דו וועסט אומקערן צום אייבערשטן וועסטו גורם זיין א מורא'דיגע שעשוע אין הימל, און מען איז זיך מורא'דיג משעשע מיט א מענטש וואס נעבעך וואס ס'גייט אויף אים דורך וואס ס'גייט אויף אים דורך, און פון דעסטוועגן קומט ער צוריק, ער ווערט נישט מיד. דער רבי זאגט אז דער אייבערשטער האט ליב א געפרעגלטן חסיד. וואס הייסט א געפרעגלטן חסיד? ס'פרעגלט זיך מיט אים. וואס הייסט פרעגלט זיך? אזוי ווי מען נעמט א, צו זען, מען בראט א הינדל, דרייט זיך פון אלע זייטן אין פייער און עס ברענט, עס איז שוין גוט אויסגעברענט, אה, א אויסגעבראטענעם הינדל, דאס, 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 ווער, ווער ס'איז משוקע אין תאוות אכילה, אה, מיט אלע תאווים, א גוטן געברוילטן טשיקן. נעבעך אויף א מענטש וואס ס'גייט דורך אזויפיל איבערגייעכצער אין לעבן, הן פון זיך, הן פון זיינע קינדער, און הן פון ווייב, און הן פון מענטשן, ווי נישט, און פון דעסטוועגן דערהאלט ער זיך, דאס איז דער גרעסטער חידוש אין הימל, מיט אזא מענטש איז מען זיך מורא'דיג. מורא'דיג משתעשע, באשעפער ווייזט פאר די מלאכים און שרפים און אופנים און חיות הקודש מדריגות וואס אונז האבן נישט קיין השגה וואס הייסט רוחניות, ווייזט מיר אויב איר קענט דאס באווייזן. ווערט געברענגט פון צדיקים אז וואס איז געווען דער ענין אז אברהם האט געגעבן פאר די מלאכים בשר וחלב, זיי האבן געגעסן דארטן בשר וחלב, נאר ער האט זיי געוואלט ווייזן, קומט איר אראפ דא אויף די וועלט וועט איר זען ווי א מענטש מוטשעט זיך, נעבעך, על המחיה ועל הכלכלה, וואס א איד מוטשעט זיך ביז ער האט באקומט מילך, ער דארף דאך געבן די קינדער מילך, און ביז ער באקומט פלייש, צו ער דארף דאך עפעס עסן, וואס א איד גייט דורך, לאמיר זען אויב איר קענט עס ווייזן, קענט איר קריטיקירן אידן, קומט לאמיר זען אויב איר קענט זיך אזוי דערהאלטן, דאס איז די מעלה פון אידישע קינדער, אז זיי קענען זיך דערהאלטן די ארגסטע איבערגייעכצער, פאר א בחור ס'גייט אויף אים דורך מורא'דיגע איבערגייעכצער, ווייל ס'איז נישטא נאך אזא צער, א צער פון א בחור. ברוך השם עס זענען אלע אינגעלייט, אבער עס איז דא בחורים אויכעט, איז געווענליך איז א בחור טראכט איך וועל חתונה האבן וועל איך שוין געהאלפן ווערן, אוודאי וועט ער געהאלפן ווערן, אז ער האט חתונה געהאט האט ער שוין פארגעסן אז ער איז געווען אמאל א בחור, און ער וויל נישט פארשטיין קיין בחור, ניין איך האב נישט געהאט אזעלכע נסיונות, איך האב נישט געהאט, וואס זאגסטו א ליגנט? איך חזר עס איבער שטענדיג, שטייט אין ראשית חכמה, שער הקדושה פרק ב', זאגט ער אז אז היינטיגע צייטן איז נישטא קיין איין בחור זאל זיין ריין פון דעם חטא, געוואלדיג געשריגן, דאס איז געווען פאר 460 יאר צוריק, תש"ל, וואסערע תש"ל? איז רעדט ער פון זמן פון אר"י הקדוש, ער איז געווען א תלמיד פון רמ"ק, רבי אליהו דייטש, ער ליגט אין חברון, איינמאל אויסגעקומען צו זיין ביי זיין ציון אין חברון, דא א בית החיים, דארט ליגט דער מלאכת שלמה וואס האט געמאכט א פירוש אויף משניות, ליגט דארטן דער שדי חמד. איינמאל בין איך געווען דארטן ביי זיין ציון אין ראשית חכמה, זאגט ער אז נאך פאר 405 דריי פאר 460 יאר צוריק אין די שין האלט מען שוין תשע"ג האלט מען שוין, זאגט ער דאמאלס אז ס'איז נישטא היינט קיין איין ריינער בחור, קוקט עס. וואס זאל מיר זאגן היינט און ווי אזוי האט אויסגעזען דאמאלט ווען ער האט עס געזאגט, געווען די שענסטע די שענסטע כלה וואס איז נאר געווען מזמן חורבן הבית, פארדעם איז געווען די תנאים אבער פארדעם איז ווי געווען אזא אזא דבר אז דער רבי איז געווען דער אר"י הקדוש דער רב איז געווען דער בית יוסף. און אלע חכמים וואס איז געווען, דער דער שמש איז געווען דער דער חרדים, און דער בעל תפילה איז געווען דער דער ר' שלמה אלקבץ, און דער בעל דרשן איז געווען דער אלשיך הקדוש, און דאמאלט געוואלט מאכן נאכאמאל דער חידוש פון די סנהדרין, אזויפיל גאוני עולם איז געווען, מיר האבן א השגה אין ווי האט צפת אויסגעזען דאמאלט. אפילו להבדיל אלף אלפות די גוים זענען געגאנגען מיט ארומגענומען מיט הונדערט שמאטעס אז מען זאל קוים געזען די אויגן, און פון דעסטוועגן זאל ער זאגן אז היינט איז נישטא קיין איין בחור וואס איז ריין פון דעם חטא חטאת נעורים, וואס זאל מען זאגן היינט וואס איז אלעס אפן, מען גייט ממש ווי חיות נאקעט אינגאנצן, און אז ס'איז נישט גענוג האבן מיר די אלע שמוץ. און נאר דא איין תקנה צו דעם, איין תקנה, חתונה מאכן וואס יונג, נו, גיי נעם א שופר און בלאז חנוכה מיטן שופר, מען וועט אנקוקן, ביסט עפעס א משוגענער, וואס חנוכה צינדט מען אן לעכט, וואס בלאזטו שופר? אדער עס נעמען פורים א שופר, וואס זאגט ביסט אראפ פון זינען, אה ביסט מסתם אנגעטרינקען, סאו בלאזטו שופר, אדער אדער פסח. איך בלאז שופר, זאל מען אנקוקן ווען מען איז משוגע געווארן, די זעלבע זאך איז אז מען רעדט פון דעם קוקט מען דיר אן, וואס דארף מען יא טון, וואס מען דארף טון מיט צוזאמנעמען כנסת ישראל, טוהר המחנה, און מיט רעדן פון דעם, בשעת צוויי דריטל וואס זענען דארטן האבן דעם טעלעפאן אין קעשענע, צוויי דריטל. און מ'איז מקבל אויף זיך, מען וועט נישט נעמען, מען וועט נישט הערן, האסט עס אין דיין קעשענע. אמת, איך האב נישט דער דאס, אבער ווער ס'קען, ווייסט אז מ'קען עס זייער גרינג מחבר זיין, אין סעקונדן קען איך עס מחבר זיין, וואס האסטו אויפגעטון? אנשטאט דאס צאמנעמען טוהר המחנה, אין טוהר המחנה איז נאר דא איין עצה, נישטא קיין אנדערע עצה, חתונה מאכן קינדער יונגערהייט, לכל הפחות, ווייסט וואס, שטייט אין שולחן ערוך, אין אבן העזר, מצוה מן המובחר ביי די דרייצן יאר, אזוי שטייט, נו, וואס דען? בסדר, איז בן שמונה עשרה לחופה, זיי קוקן גלייך, די בית שמואל זאגט גלייך, וואס הייסט, זאגט ער, בתחילת 18, דאס הייסט וויפיל דו ווערסט זיבעצן יאר, האסטו שוין, גייסטו שוין אריין יעדן טאג אין די אכצענטע יאר, כאטש ביי די זיבעצן יאר. ניין ער נאך א יונגל און ער וואס ווייס ער, נישט קיין יונגל, די עלטערן האבן גייעס, און און ער דארף האבן לעפקאוויטש און בערקאוויטש און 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 נו, און און פאסט מען נישט מיט דעם, פאסט מען נישט מיט דעם, דערווייל ליידן די קינדער. ווען מען זאל צאמנעמען זיך און העלפן קינדער חתונה האבן פרי, וואלט מען געראטעוועט דעם גאנצן דור. דאס איז די איינציגסטע תקנה וואס מען קען מתקן זיין, וואס מען קען ראטעווען דעם דור נאר חתונה מאכן. זעט אין ארץ ישראל די רשעים ארורים, די אמת'ע ערב רב, האבן זיי געוואלט ארויפלייגן דעם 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 חוק אז חלילה וחס נישט ביי די זיבעצן נאר ביי די אכצן קען מען אפילו רעדן. ברוך השם אז ס'איז נישט דורכגעגאנגען דעם חוק. ווייל דא אין ניו יארק איז דער געזעץ, אין ניו יארק סטעיט איז דער געזעץ, ביי די זעכצן יאר קען מען שוין חתונה האבן, און אין טעקסעס איז ביי די דער חוק, ביי די זעכצן יאר קענט נאכקוקען, ביי די פערצן יאר קען מען שוין חתונה האבן, טעקסעס, ביי די פערצן יאר קען מען שוין חתונה האבן, ביי די להבדיל ביי די גוים, און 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 חזל זאגן אז ווילסט זען חכמה ביי די גוים קענסטו טרעפן חכמה אויך. נאר ביי א גוי איז דאס נישט שייך ווייל זיי זענען מופקרים, זיי לעבן אזוי ווי חיות, און חיות איז דאך אלץ הפקר, אבער פאר אידישע קינדער וואלט מען געדארפט דעם דעם איינפירן די תקנה, נו, איז אזוי ווי איך האלט א שופר חנוכה און בלאז, קוקט מיר אן די משוגענער די די חנוכה בלאזט די שופר חנוכה דארף מען צינדן לעכט, אוי פורים וועל איך בלאזן, אוי ביסט שיכור האסט זיך אנגעטרינקען בלאזט שוין, עס איז נישטא וועמען צו רעדן, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס מען קען ראטעווען, יעצט וואס זאל מען טון, א בחור נעבעך פאלט דורך, און ליידער ליידער מיידלעך פאלן דורך, חזל זאגן זה יצרו מבפנים וזה יצרו מבחוץ, איז דארף מען גרויס רחמים, איז וואס הייסט א מנהיג, זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן. ז. וואס הייסט א מנהיג? א מנהיג איז א רחמן. ברענגט צו דער רבי דעם פסוק כי ברחמים ינהגם, אז מיט רחמנות קען מען פירן אידישע קינדער. וואס איז די גרעסטע רחמנות זאגט דער רבי נאר ראטעווען א אידישע קינד ער זאל נישט זינדיגען. א מנהיג איז נישט דער טייטש איז ער האט טויזענט מענטשען צו 10,000 מענטשען צו 100,000 מענטשען. נו, ווי דער רבי האט געזאגט, דאס איז סיפורי מעשיות. איינער האט זיך בארימט, ער האט א בארג, א ריזיגן בארג מיט שמוץ, און ער זיצט אויפן בארג און ער זאגט, זעט דאס איז פון מיר, די אלעס איז פון מיר. האבן אלע געלאכט. דער רבי האט געזאגט, לאכט נישט, לאכט נישט, איך וועל אייך אויסזאגן די אלע זייערע, וועט איר אויכעט געכאפט ווערן. דא דער הסבר אויף דעם, יעדער מענטש האט דאך נעבעך רחמנות דעם שמוץ אין קאפ, וואס האט ער צואה אין קאפ, אז א מענטש איז מהרהר הרהורים רעים און ער טראכט שמוץ און דער גאנצער קאפ איז נאר מהרהר הרהורים רחמנא ליצלן פון ניאוף, איז דאך עס שמוץ, און ער קומט צום צדיק, נעבעך א שמוץ קומט צום צדיק, הלוואי זאל ער קומען צום צדיק, ער קומט דאך נישט צום צדיק, בלייבט ער אין די שמוץ, דער צדיק וואלט אים אויסגערייניגט פון שמוץ, נאר וואס דען, ער בלייבט מיט זיין שמוץ, און די אלע קומען, און קומען זיך צאם, איז דאס א בארג מיט מיסט. און ער זיצט אויפן בארג און ער זאגט ער זעהט דאס איז אלעס פון מיר. און קוקן אין סיפורי מעשיות מעשה י"ג וואס דאכט זיך מיר מעשה פון דעם דריטן טאג מיעוט ומחזיק המריבה האט ער געזאגט אז אז דאס איז פון מיר. קומט אויס, וואס הייסט א מנהיג? וואס ער האט רחמנות אויף אידישע קינדער, און וואס הייסט רחמנות? זאגט דער רבי, ארויסצונעמען פון עוונות, דאס איז די גרעסטע רחמנות, ווייל א איד איז זיין זיין חלק אלוקי ממעל, זיין נשמה איז דאך געטליכקייט, יעצט נעבעך אז עס איז אראפ אין טינופת, דארף מען עס נעמען און אויסוואשן און אויסרייניגן און אנטון שיינע בגדים און צוריק ברענגען צום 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 באשעפער, און דאס איז א מנהיג וואס ער דארף רחמנות האבן אויף אידישע קינדער, איז די גרעסטע רחמנות קודם א בחור א מיידל מען דארף חתונה מאכן, שריי אזוי ווי א קול איינער שרייט אין וואלד און ער שרייט ראטעווע ראטעווע ראטעווע, ווער הערט אים? א קול ביער, ווער קען אים הערן? ער שרייט אין וואלד, שריי, מעגסט שרייען און קיינער נישטא, עס איז דא חיות און די חיות צו הערן, נו וואס די חיה קען דאך נישט, קען דאך דיר נישט ראטעווען, ער קען דיר פארציקן. זאגט דער רבי, נישט איך זאג עס, קוקט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ח' סימן ז', אויב א מענטש איז נישט דבוק אין בורא כל עולמים אבער ער האט נישט די ריינע אמונה אין באשעפער, איז ער א חיה בדמות אדם. איך זאג שטענדיג, ער זוכט א פעלד זיך מתבודד זיין, די גאנצע וועלט איז א פעלד, די גאנצע וועלט, איך דארף נישט קיין פעלד, איך גיי, די גאנצע וואו איך גיי קען איך רעדן צום באשעפער, וואו איך גיי, וואו איך שטיי. קען איך קען איך רעדן צום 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 בורא כל עולמים? עס איז דא פון דער הייליגער רבי חזקאל מקוזמיר זכותו יגן עלינו, א גרויסער צדיק געווען, האט ער געטייטשט וואס די חז"ל זאגן הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. רבי יוחנן איז א מענטש, הלוואי שיתפלל כל היום כולו. זאגט ער, וואס הייסט כל היום כולו? וואס זאל מען דאווענען כל היום כולו? זאגט ער, פשוט, ער רעדט דא פון התבודדות, זאגט ער, א איד דארף כל היום כולו, פון אלעס וואס ער דארף האבן, זאל ער בעטן דעם באשעפער, דאס איז הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. דא דארף איך זיך קויפן א פאר שיך, רבונו של עולם, איך דארף שיך, געב מיר געלט. דא דארף ער גיין אין גראסערי קויפן ברויט, רבונו של עולם געב מיר געלט זאל קענען קויפן ברויט, דא דארף איך קויפן מילך, דא דארף איך קויפן א בגד, דא דארף מען קויפן וואס איך דארף קויפן אלץ א גאנצן טאג, הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו, וואס הייסט כל היום כולו, וואס ווילסטו בעטן? וואס איך דארף האבן א גאנצן טאג? איך דארף דורך גיין די גאס, דארף איך בעטן דעם אייבערשטן א משוגענער זאל נישט פארן ווילד און איבערפארן, איך גיי דורך ס'איז גרין איך מעג דאך דורך גיין, דער גוי קומט מיט אזא ווילדקייט און הרג'עט רחמנא ליצלן א מענטש, דער אייבערשטער זאל אפהיטן איך גיי ארויס אויפן גאס דארף איך בעטן דעם באשעפער אז אז איך זאל צוריק קומען געזונטערהייט, וויפיל מענטשן רחמנא ליצלן ער גייט אויפן sidewalk איך טאר נישט גיין אויפן sidewalk? א מענטש האט פארלארן קאנטראל און קאר איז ארויף און דערהרגעט, ס'איז מעשה בכל יום. יעצט אין סעקונדען, אין סעקונדען, אראפ א tornado, א קומט ארויף, דאס איז פאסירט געווענליך איז דאס אין ים דא, קומט אראפ אזא מין פון אויבן אזא מין ווינט אז דאס דרייט דעם וואסער מיט אזא מין שנעלקייט, אך און וויי אז ווער ס'איז דאמאלט דארטן קומט נעבעך גייט ער נישט ארויס, אבער אמאל אמאל קומט עס אראפ צו וויפיל מענטשן וואוינען, רחמנא ס'איז יעצט געווען די וואך אראפגעגאנגען און אפגעווישט אין איין מינוט אין סעקונדן אפגעווישט גאנצע גאנצע blocks וואס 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 פערציג פופציג אפגעווישט אינגאנצן ממש אז ס'איז נישט נעבעך אוועק טויזענטער מענטשן איז דאך אויך א נס, אבער אלעס אלעס אלע הייזער מיט דעם אין סעקונדן אוועק, אייבערשטער זאל אפהיטן, איז א מענטש דארף שטענדיג מתפלל זיין, א מענטש דארף שטענדיג בעטן דעם באשעפער, פארוואס זאל דער אייבערשטער ווארט און ווארט און ווארט און מאריך אף, און נאכדעם רחמנא ליצלן קומט דאס, מען זעט נעבעך פלעצער וואס איז נעבעך אומגליקן געווען, איז א איד דאס איז טייטש הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. וואס הייסט כל היום כולו? א גאנצן טאג דארף איך בעטן, אויף יעדע זאך דארף איך בעטן דעם באשעפער, דאס דארף מען זיך איינגעוואוינען, יעצט אויף דעם איז דא רחמנא ליצלן כפירת אפיקורסות, ווער הערט מיך אויס? מען הערט מיר דא, רעדט זיך שוין כפירות, וואס הייסט הערט דיך אויס? באשעפער איז דאס, נישטא גארנישט נאר דער באשעפער, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן נ"ה, אז ביים דאווענען דארף מען וויסן קיינער נישטא, נאר איך מיטן באשעפער, זאגט דער רבי אז די שלימות איז, איך בין אויך נישטא. ס'הייסט ס'איז נאר דער באשעפער דא, א מענטש דארף קומען צו אזא מין ביטול, ס'איז גארנישט דא נאר דער באשעפער, דאמאלס לעבט דער מענטש א חיים טובים, ווייס איך, ווייס איך דעם באשעפער. יעצט אבער צו דעם קומען צו דעם מוז דער מענטש זיך דן זיין לכף זכות. פארוואס זאגט דער רבי? ווייל דער סמך מם טוט אלע פעולות שבעולם צו ברעכן א מענטש, דו ביסט שוין גארנישט ווערד. ווער זאגט נאך איך האב נאך א מלמד וואס האט מיר געשטעפט די אויערן ער האט מיר אויסגעפראסקעט די באנדיט, די באנדיט איז שוין א שיינעם לשון, אבער דער שייגעץ מיט אלע אזוי דא, און די די לא לא יצלח מער דאס, און אזוי פון כיתה צו כיתה, און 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 ביז ס'איז אריין אין דעם יונגל אז איך טויג טאקע נישט, און א בחור'ל, מ'איז אים מבזה ברבים, און מ'ווארפט אים ארויס, און אהין און אהער. פארוואס אלע זאגן איך בין גארנישט ווערד, און טאטע מאמע זאגט איך בין גארנישט ווערד, מען צוקלאפט מיר, איך בין גארנישט ווערד, ביז ס'איז שוין אריין אין אים איך בין טאקע גארנישט ווערד, ער איז טאקע שוין גארנישט ווערד. אבער דער צדיק ער איז דער אמת'ער מלמד ווי דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ל', ער קען מלמד זיין אזעלכע נידריגע מענטשן ווי אונז, אריינברענגען אלוקות וואס פארצייטנס צדיקים האבן געדארפט הארעווען און פאסטן און טון אלע סיגופים זאלן קענען זיך מזכך זיין און זאלן שפירן אור אלוקות, טוט דער הייליגער רבי וואס ער דער רחמן, א אמת'ער רחמן, ער נעמט אזעלכע קליינע מענטשעלעך ווי מיר זענען, מיר זאלן נישט איינרעדן אז מיר זענען שוין עפעס בעלי מקובלים, מיר זענען שוין בעלי השגה, מיר זענען בעלי מדריגות, מיר זענען גארנישט, מיר זענען נעבעך נידעריג, מיר זענען נעבעך געטון די ארגסטע זאך, אבער מיר האבן א גרויסן רעבן, ווי דער רבי האט געזאגט, דיפעט אויף מיינע פלייצעס, איך האב ברייטע פלייצעס, הייסט עס ברוך השם דער רבי לאזט זיך אראפ צו אונז, ער איז א גוטער מלמד, וואס הייסט א גוטער מלמד? קען זיך אראפלאזן צו די קינדער, און וואנעט ווייס איך אז ער האט זיך אראפגעלאזט צו די קינדער? אז די קינדער קענען, ווייס איך אז דער מלמד, ס'איז נישט אז ניין זיי האבן גוטע קעפעלעך, ניין, שטענדיג ווער ס'איז באקאנט אין מלומדות, איז דער מנהל ווען ער קומט פארהערן פרעגט ער די שוואכע. אין יעדע קלאס איז דא דריי קאטעגאריעס, דא מצוינים, גוטע גוט קעפעלע, און דא בינונים, און ס'איז דא שוואכע, שוואכע קינדער. קומט דאך אים נישט הענגען, קומט דאך נישט קיין אזא אזא שוואך. איז דער מנהל ווען ער קומט אריין פארהערן פארהערט ער די שוואכע. און דער מלמד ווערט רויט, און די שוואכע קענען גארנישט, נו, ער וויל דאך אים נישט פארשעמען פאר די קינדער, נעמט ער אים ארויס, וואס איז דאס? וואס איז דאס? כ'האב געפרעגט יענקעלע, כ'האב געפרעגט משה'לע, כ'האב געפרעגט אשר, ער קען דאך גארנישט, דער מלמד איז אויסער זיך, אבער פארוואס האט ער נישט געפרעגט אברהמ'לען, וואס האט ער נישט געפרעגט דאס? זאגט דער מלמד, די בטלן איינער, זיי זענען דאך דא ביי מיר אריינגעקומען פון אלף בית, און איך קען אלע קינדער פון די ערשטע קלאס, פון די צווייטע קלאס און די דריטע קלאס, און איך ווייס ווער זענען די מצוינים און ווער זענען די בינונים און ווער זענען די שוואכע. איך האב געוואלט וויסן וואס איר האט אויפגעטון פאר די שוואכע. ווען די שוואכע וואלטן געקענט, דאן וואלט איך געוואוסט ביסט א גוטער מלמד. און וואס איז טאקע דער סוד פון מלומדות? אז ער קען די שוואכע אויפהייבן. און דאס איז די גרויסקייט פון רעבן, וואס ער קען זיך אראפלאזן, אונז זענען די שוואכע וואס דארף מען זיך לאזן נארן, אויב מען נארט, נארט מען זיך, און מען דארף זאגן דעם אמת, איך בין די שוואכסטער, איך בין דער געמיינסטער, נאר וואס דען, כ'האב א גרויסן רעבן וואס ער קען אין מיר אויכעט אריינשיינען אזא אלוקות אז איך זאל שפירן אז דער באשעפער איז דא, וואס תלמידי הבעל שם זענען ארום געלאפן ביי די די הייליגע בארדיטשובער רב זכותו יגן עלינו איז געלאפן מלא כל הארץ כבודו, איז געווען דער בארדיטשובער רב וואס איז געווען אזוי גרויס, און מיר האבן דען השגה ווער ווי גרויס איז געווען, און דער רבי נעמט און אזעלכע קליינע מענטשעלעך ווי אונז, און ער שיינט אין אונז אויכעט אריין, נאכאמאל דער באשעפער און ווידער באשעפער און נאכאמאל בורא כל עולמים און ווידער בורא כל עולמים, און וואנעט ווייס איך אז ברוך השם איך הייב אויך אן צו רעדן צום באשעפער און איך דערצייל דעם באשעפער אלץ וואס איך גיי דורך, זאגט דער רבי אז מען קען נישט קומען צו תפילה נאר מען טרעפט די גוטס אין זיך, און דאס איז דער בעל תפילה זאגט דער רבי ביים סוף, ווער קען זיין א חזן? ער קען צאמנעמען דער טוב פון יעדן איינעם און ער קען אים ווייזן דו ביסט נאך נישט דער ארגסטער, שרעק זיך נישט, אבער רבי איך בין דאך דורכגעפאלן, כ'האב געטון דאס, כ'האב געטון יענץ, כ'האב געטון דאס, און מתוודה. יא, איז דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ד', אז וידוי דברים בפני תלמיד חכם, און א תלמיד חכם ברענגט אים נאכדעם צו אזא מין גילוי אלוקות. אז ער שפירט אויך דעם באשעפער ווען ער הייבט אן צו דאווענען, אתה חונן לאדם דעת, מיינט טאקע מיר, און אזוי השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך, און אזוי בעט ער יעדע ברכה בעט ער פאר זיך, באקומט א ריינעם מח. זאגט דער רבי אבער כדי דער מענטש זאל קענען מתפלל זיין מוז ער זיך דן זיין לכף זכות. דעם טייטשט דער רבי אזמרה לאלקי בעודי, ווי אזוי קען איך זינגען זמירות פארן באשעפער בעודי וואס איך האב אין מיר אויכעט הוד מה טוב. קומט אויס האבן מיר אנגעהויבן אזוי אז דער רבי זאגט אז קודם דארף א מענטש דן זיין יענעם לכף זכות, אפילו א רשע גמור זיי אים דן לכף זכות, נאכאמאל א רשע גמור מיינט מען נישט חלילה וחס א מסית ומדיח, ווייל מסית ומדיח האט דער רבי בפירוש געזאגט אין ספר המידות אסור לדון לכף זכות א מסית, מיט א מסית טאר מען נישט אסור לדון לכף זכות מיט א מסית טאר מען נישט דן זיין לכף זכות, סאטמאר רב זכותו יגן עלינו פלעגט שטענדיג רעדן פון דעם. די פושעים כאפן זיך אן, אבער בארדיטשובער רב האט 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 מלמד זכות געווען, אויף וועם האט ער מלמד זכות געווען? מלמד זכות געווען אויף צובראכענע אידן וואס זענען אזוי ווייט, א נעבעך פאריאגט על המחיה ועל כלכלה, ער טוט זיך אן טלית ותפילין און האט געשמירט דערווייל די רעדער, רבונו של עולם געב א קוק ווי זעסטו יוון דער גוי שמירט אויך די רעדער אבער נעמט אלץ ארויס א פלעשל וואדקע און טרינקט און ער שמירט די רעדער פון פון די אמאל די וועגענער די רעדער זאלן פארן זאלן זיך גוט דרייען דארף מען שמירן מיט פעך נו א גוי שמירט די רעדער מיט פעך און אינמיטן כאפט ער אלץ א זויף און זויפט וואדקע, און די אידן נעבעך זענען געווען פאריאגט און ס'איז געווען א שאד יעדע מינוט פון מען וועט באלד פארלירן אלדינג, האט ער מיט טלית ותפילין האט געדאווענט און געשמירט די רעדער, רבונו של עולם קוק וואס א פאלק דו האסט, א איד אפילו ווען ער שמירט די רעדער דאווענט ער. אדער כדומה. און סאטמאר רב זכותו יגן עלינו זענען געווען זייער בייז אויף דעם וואס מען וויל פארגלייכן די פושעים אז זיי זענען וואס מסיתים ומדיחים אז זיי זענען נאך א בארדיטשובער רב, נאר רחמנא ליצלן, מען זאגט מסיתים ומדיחים. ווער זענען די מסיתים ומדיחים? קוקט אין זוהר הקדוש איך חזר עס איבער נאכאמאל, קוקט פרשת נשא. דף קכ"ה, כ'האב נישט קיין טעות, וועט איר זעהן אז ער זאגט דארטן אז דאס איז רחמנא ליצלן די דיינים און און זענען גזלנים און זיי גנב'נען און רחמנא ליצלן און זיי נעמען מרה שוחד זיי נעמען שוחד, פארוואס? דאס הייסט פאלשע מנהיגים, דאס איז ערב רב, רחמנא ליצלן, מען דארף רחמנות האבן אויף אידישע קינדער, דאס הייסט א מנהיג וואס ער האט רחמנות אויף אידישע קינדער, מען דארף זען אויב מען וויל ראטעווען דעם דור, נישטא קיין שום עצה נאר חתונה מאכן יונגערלייט, דאס איז די איינציגסטע עצה וואס מען קען ראטעווען קינדער פון חטאים, זאלן חתונה האבן יונגערלייט, אבער איז דאך א קינד, נו מען דארף האבן א קינד, מען קען א קינד אויכעט אויסלערנען. אלעס קען מען אויסלערנען. און אן אלטער באק פון פערציג יאר שלאגט זיך ארום מיט זיין ווייב, איז דאס איז אה די יונגע יונגל זאל נישט האבן קיין שלום בית, ווער זאגט דאס? די זעלבע יונגע קינדער וואו קען מען אויסלערנען שלום בית? אוודאי קען מען זיי אויסלערנען וואס הייסט שלום בית, אבער דעם באק פון דרייסיג פערציג פופציג יאר שלאגט זיך ארום מיט זיין ווייב. טאטע האט געהאט אמאל א דין תורה, מעשה פלא, קומט צו אים א זקן פון שוין אלט געווען 86 יאר, און זי איז אלט געווען 84 יאר, מען קומט, ער האט געהאט א בית דין, ער וויל זיך גט'ן, 86 יאר, וויל זיך גט'ן. אז ער קוקט אים אן, וואס איז מיט אייך, וואס איז ער, יעצט האט זיך דערמאנט, וואס האט ער געוואלט? לעולם זאגט ער, פון דעם טאג פון די חתונה איז עס שוין נישט געטויגט, נו וואס האט זיך נישט געגט דאמאלט? אה, זי איז שוואנגער געווארן און שוין, האט מען שוין געטראכט אז עס איז אן א ברית, וואס מען זאל זיך גט'ן, נאכדעם, שוין, געבארן א יונגעלע, נו אה, יעצט האט מען זיך גט'ן, עס איז, עס איז, עס אויפוואקסן. און איז געקומען נאך א קינד און נאך א קינד, און האבן זיך געגט, און אזוי האבן זיך ארום געהארגעט אלע יארן, און שוין, ער גט זיך שוין, וואס דען, ניין, ווען די קינדער פאסט נישט פאר די קינדער, ער ער וועט זיך חתונה מאכן, ער ער מוז זיך גט'ן. נו, ווען מען האט חתונה היינט, מ'מאכט חתונה ביי די פערציג, פינף און פערציג יאר מאכט מען שוין חתונה קינדער, וואס איז זיך דאמאלט נישט געגעבן? איז דאך געבליבן קליינע, ווארט און און, נו, שוין אויסגעגעבן אלע קינדער, וואס האט זיך נישט געגעבן? ווארטן אויף די אייניקלעך אהער, יעצט האבן מיר שוין איר אייניקלעך, יא שוין שוין, וויפיל מען פרובירט זיי אויסצורעדן מאכט זיך נישט נאריש, צוויי אלטע נאראנים ווען מען גייט זיך יעצט גט'ן, עס האט גארנישט גענוצט, זיי ווילן א גט, נו, געגעבן א גט און ער איז טאקע נעבעך אוועק, נאכן גט איז אוועק, און שוין, זי איז געבליבן א גרושה מיט אלמנה צוזאמען און פטור, און זי פטור, אבער ס'איז דא אזא זאך, איז מען זאגט. וואס? יונגע קינדער וועלן חתונה האבן זאלן זיך שלאגן? איך האב עס באוויזן ברוך השם, איך האב באלד באצאלט פון דעם זעכצן יאר תפיסה, איך האב געזען עד כאן, ביז תפיסה שטייט נישט קיין שום שולחן ערוך זאל זיך גיין אין תפיסה, אבער מען קען דאס באווייזן, איך קען אייך ווייזן, מען האט חתונה געמאכט יונגע קינדער, גאר יונג, און זיי האבן פירן שטיבער לתפארת, ממש לתפארת. אויפגעשטעלט אזעלכע שיינע שטיבער, יעדער איינער האט א הויז, יעדער האט א קאר, וואס דו ווילסט נאר, אלע חלומ'ען פון הבלי עולם הזה האבן זיי, ברוך השם, און זיי לעבן א גוט לעבן, האבן קינדער, יונגע קינדער חתונה, און אנדערע וואלט עס נישט געקענט באווייזן, אויב האט מען עס געקענט באווייזן, ווען מען זיך זאגט ווען מען נעמט צאם די פופציג טויזנט מענטשן וויפיל עס זענען געווען, וויפיל עס איז דא אין די שטאט און יענע שטאט, און. מאכט א תקנה איר רבותי איר גייט נישט דא ארויס פון דאנט ווער ס'האט א טאכטער ווער ס'האט א זון מען מאכט יעצט שידוכים מען גייט נישט ארויס פארשליסט דעם הויף איינס נאכן אנדערן דאמאלט האט ער געזען דאמאלט איז געווען טוהר המחנה אויב מען ווייזט דאס נישט זאלט איר וויסן איז אלץ שטותים און הבלים כ'ווייס אויף די ווערטער וועל איך ליידן פאר דעם אבער. און די עיקר וואס כ'וועל ליידן וועט זאגן איך בין משוגע, איך נעם א שופר און איך בלאז חנוכה מיט א שופר, איך בלאז פורים מיט א שופר, בסדר, אבער דאס איז דער אמת, אז דער רבי זאגט, ליקוטי מוהר"ן חלק ב', סימן ז', אז וואס הייסט א מנהיג, ער נעמט ארויס אידן פון עבירות, דאס הייסט א מנהיג, ווייל א איד איז נעבעך אריינגעפאלן אין אזא בלאטע, דארף מען אים ארויסנעמען פון בלאטע. יעצט וואס איז דער עיקר צוריק ברענגען א איד צו אמונה? א איד דארף וויסן אז דער באשעפער איז דא און ווידער רעדן פון אמונה און נאכאמאל רעדן פון אמונה, רבי נתן זאגט אין ליקוטי הלכות, הלכות עירובי תחומין, אויב איך האב נישט קיין טעות הלכה ה', יעצט איז שווער צו רעדן פון באשעפער, גייט רעדט מיט מענטשן באשעפער קוקט דיך אן אזוי ווי. כ'האב דאך געוואלט הערן עפעס א שיינעם דרוש, עפעס א טיפן דרוש האב איך געוואלט הערן, געוואלט עפעס הערן, זאג מיר עפעס נאך, עפעס א פון דעם צדיק, פון יענעם צדיק, אדער פון דעם גאון, פון יענעם, זאג זאג מיר עפעס א גוטע פלפול, זאג מיר עפעס נאך, אדער כ'וויל עפעס הערן קבלה, כ'וויל עפעס הערן גמטריאות, איך וויל עפעס הערן עפעס א העכערע סארט זאכן, טו א טובה, איך דארף האבן יום יום, איך דארף שוין, איך גיי ארויס אויפן גאס דארף איך האבן רחמים אז מיינע אויגן זאלן זיין ריין. גיי רעד נישט פון אזעלכע זאכן, מען דארף דאך רעדן עפעס גאר גאר, ניין, איך בין א פשוט'ער מענטש, איך דארף האבן ריינע אויגן, איך גיי ארויס אויפן גאס דארף איך האבן א שמירת עיניים, איך זאל נישט, ווען א איד האט פת בסלו אים אינטערעסירט מער די גאס, אדער איך וויל הערן, איך וויל נאר הערן פון באשעפער, איך וויל נישט הערן גארנישט, און און איך רעדן וויל איך נאר רעדן צום באשעפער, איז היינט קען מען פון דעם נישט רעדן זאגט ר' נתן, וועט זיין די גאולה וועט מען קענען רעדן, ס'וועט זיין אזא מין התגלות אלוקית אז מ'וועט קענען פון דעם רעדן, יעצט איז קומט אויס קודם דארף מען יענעם דן זיין לכף זכות, מען טאר קיינעם נישט אראפקלאפן, ער איז טאקע דורכגעפאלן, דארף מען אים דן זיין לכף זכות און פרובירן אים ארויסצונעמען, אבער ער איז דאך פול מיט רע, טרעף אין די רע טרעף טוב, און נאכדעם אז דו טרעפסט טוב ביי יענעם, וועסטו נעמען זיך דן זיין לכף זכות, איז דאס תלוי איינס אין אנדערן, א מענטש נעבעך א פארביטערטער מענטש, א מענטש וואס איז פול מיט זינד און ער האט זיך פיינט, איז אזוי ווי מיר זאגן לא תשנא את אחיך בלבבך, זאלסט נישט פיינט האבן דיין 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 חבר אין דיין הארץ, זאגן די חזל וואס הייסט אז מען טאר נישט, וואס הייסט א שונא? כ'רעד נישט מיט אים, פילע בלומען רעד נישט מיט אים, און אזוי ווי מען טאר נישט פיינט האבן יענעם, נאר וואס דען? הוכח תוכיח, זאג אים, זאג אים וואס דו האסט צו זאגן, זאג אים ארויס, הער אויס, דאס און דאס האסטו מיר געטון, לאמיר זיך פארגלייכן. די זעלבע זאך, א מענטש טאר זיך נישט פיינט האבן, לא תשנא את אחיך בלבבך, האב זיך נישט פיינט, ווי אזוי האב איך זיך פיינט? וואס הייסט א שונא? איך בין זיך נישט מחזק, איך רעד נישט צו זיך, דער רבי זאגט אז מען דארף צו זיך רעדן, משה, ביסט טאקע אראפגעפאלן, אבער הייב זיך אויף, טאקע געווען א איד, געקענט א איד, געוואוינט אין אומאן ניין א האלב יאר, און געהייסן משה, ווי אזוי איז ער מקורב געווארן? ער זאגט ער איז געווען זייער מקפיד געווען שקיעה, די שקיעה, מען דארף דאווענען מיט שקיעה, איז ער געווען אין ווארשע, און ער זוכט א מנין שקיעה, שקיעה, ממש שקיעה, און אלץ געווען חסידים אין פוילן איז געווען אלץ חסידות, איז געווען א ווארשע איז געווען הויפט שטאט פון די נאר חסידים געווען, נו גיי זוך א מנין שקיעה, שקיעה, האט מען געזאגט די ברסלב'ער די זענען מקפיד אויף די שקיעה. שוין, געגאנגען צו דאווענען דארט, זאל ער קומען אביסל פריער, הערט ער ווי איינער זאגט דעם אנדערן, ער האט טאקע געהייסן משה, אבער הערט ער ווי איינער זאגט דעם אנדערן, רעדט ער מיט אים, זאגט ער, משה! משה ביסטו אראפגעפאלן, יענער האט זיך נעבעך באקלאגט, נעבעך עס גייט אויף אים, משה! ביסטו אראפגעפאלן, דער הייליגער רבי האט אונז גערעדט, ער האט אונז אויסגעלערנט אז מען פאלט, אז מען פאלט, מען פאלט, מען הייבט זיך אויף. דאס איז דאך דאך דער רבי האט אונז אויסגעלערנט, מען פאלט און מען פאלט, מען הייבט זיך אויף. ער הערט דעם ערשטן מאל הערט ער אזא אזעלכע דיבורים, אז מען פאלט זאל מען זיך אויפהייבן, און מען טאר מען טאר נישט ליגן, מען אראפגעפאלן הייב זיך אויף, וואס בלייבסטו ליגן אויף דר'ערד? מיישב געווען, אה, דא מוז איך שוין דא בלייבן. און פונקט ער האט דאך אויך געהייסן אויכעט משה, ווער ווער מאכט נישט מיט קיין פעקל צרות, יעדער האט זיין פעקל צרות. ער בלייבט שוין דא, נו, געדאווענט מנחה, און זעהט ער דער און דער, מען דאווענט מיט אזא מין און מיט אזא מין פייערקייט, מיט אזא ווארעמקייט, נו, געטראכט אז דא און אלץ דא איז אריינגעקומען, איז א פעינטער, דער איז אריינגעקומען, איז געווען א סטאלער, דער איז געווען א, יעדער, א שוסטער, בעל מלאכה, זענען צוזאמגעקומען, מען געדאווענט, אה, איך האב אנטדעקט דא דעם פלאץ פון די ל"ו צדיקים. הימל אנטדעקט מען דארט געבן א קוק פשוטע אידן זאלן אפשר זאלן בלייבן זאגט ער ביי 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 צו דאווענען מעריב נו צווישן מנחה און מעריב האט מען פארגעלערנט ליקוטי מוהר"ן געהערט אזעלכע דיבורים וואס מען הערט אין ערגעץ נישט האט ער מיישב געווען דא ביי פה אשב כי בסיעה איז אויף דעם האט ביי אונז אין לאנד ווארפט מען קיינמאל נישט ארויס קיין מענטשן פארוואס ספעשל אז זיי קומען שכנים. אזוי זענען אלע מקורב געווארן, ער האט געהערט אזעלכע דיבורים וואס ער הערט אין ערגעץ נישט, איז געווען אין אין אומאן האבן זיי אזוי מקפיד געווען דאווענען ותיקין דאווענען ותיקין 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 און און נאר ותיקין, און נאכדעם פארשפארט מען די שול, רבי נחמן טולטשינער האט געשריגן בשום פנים ואופן, געווען מענטשן וואס זענען אויפגעשטאנען שפעטער, דא מנין אכט אזייגער, ניין ס'איז שוין שפעט ס'איז שוין עובר געווען זמן. תפילה, קוים אכט אזייגער איז נאך נישט עובר געווען זמן תפילה, אבער אז איינער וואס איז מקפיד ותיקין און זומער קומט אויס דארטן ותיקין פינף אזייגער איז אכט אזייגער איז שוין עובר זמן תפילה, האט ער בשום פנים ואופן נישט, די שול די קלויז פארמאכט מען נישט, די דאווען ותיקין, אבער עס איז דא מענטשן וואס זענען, און די אלע מענטשן זענען אריינגעקומען שפעטער דאווענען, און סוף געווארן ערליכע אידן. היי מען טאר נישט ארויסווארפן איז א מענטש דארף זעהן זיך מחזק זיין, איך האב נישט ווער זאל מיר מחזק זיין, מען איז זיך אליין מחזק, א איד דארף זיך מחזק זיין, יעצט הוכח תוכיח את עמיתך, ווי זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ח', אז נישט יעדער איינער איז ראוי מוכיח צו זיין, ווייל מען דארף מוכיח זיין אזוי ווי משה רבינו, נישט טרעפן ביי מיר די עבירות, נאר טרעפן די גוטס אין מיר, אויף אזא אופן. און דאס איז די עיקר שלימות, זאל מען נאר מקצר זיין שוין די וואכעדיגע סדרה, אמר דבר אל אהרן ואמרת אליו בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, אז וואס? אז די די מנורה האט אהרן הכהן געדארפט יעדן טאג אויסרייניגן די מנורה און צוגרייטן די מנורה און אנצינדען די מנורה, זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן כ"א, יעדע איד האט אין זיך די מנורה, די צוויי אויגן מיט די צוויי אויערן מיט די צוויי נאזלעכער מיטן מויל, דאס דארף מען רייניגן יעדן טאג און אזוי וועט דיך לייכטן דער מח. איז דער וואס איז בהעלותך, זאגן אויף דעם די חז"ל אז ס'איז געווען א א מעלות, א טרעפלעך, ס'איז געווען, זאגט די משנה זאגט אז ס'איז געווען דריי טרעפעלעך, דריי טרעפעלעך איז געווען ארויפצוגיין. איז זאגן שוין צדיקים וואס עפעס איז דריי טרעפעלעך, וואס איז פונקט דריי טרעפעלעך, זיין פיר טרעפעלעך? נאר וואס דען, דאס איז אקעגן די תורה עבודה גמילות חסדים, כדי א מענטש זאל זען, זאל טאקע קענען צוקומען צו די מנורה, זאל קענען ארויפגיין צו די מנורה, זאל קענען רייניגן די מנורה, זאל האבן ריינע אויגן, זאל האבן ריינע אויערן, זאל האבן א ריינעם חוטם, חוטם איז זאל נישט זיין אין כעס, זאל האבן יראת שמים, זאל האבן א ריינע מויל, איז מוז מען האבן די דריי זאכן, תורה און עבודה גמילות חסדים. תורה לערנען הייבט זיך דאך אן ווייטער, איך קען נישט לערנען, אבער האט דער רבי אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד, א מענטש געוואוינט זיך צו, הייבט ער אן צו לערנען, זאג משניות, ווי דא בחורים, יונגע בחורים האבן ברוך השם מסיים געווען צען מאל שישה סדרי משנה, צוואנציג מאל, דרייסיג מאל, פערציג און פופציג מאל, און אנדערע לאכן, דאס הייסט געלערנט? בסדר, איך האב ברוך השם געזאגט משניות, וואס האסטו געזאגט? עס הייסט נישט געלערנט אזוי, דער האט מסיים געווען איינמאל שס, צוויי מאל שס, דריי מאל שס, ער האט גענומען א מסכתא, ער האלט שוין 101 מאל געענדיגט א מסכתא, לאך אהער לאך אהין, אבער דערווייל וועט מען זען ביים סוף, ווען מיר דארפן ארויסגיין מזה העולם וועסטו זען אז דער האט מסיים געווען 101 מאל שס, און ווי די לעקיש שטעקסט צום צינג, דאמאלט איז שוין פארפאלן. אה, נאכאמאל איך וויל, נאכאמאל איז שוין נישטא, יעצט גייט מען, יעצט טראגט מען דאס שוין אין בית עלמין, יעצט איז שוין צו שפעט. יעצט דאס זאגן די חזל, הואיל והדר לבושה ותשחק ליום האחרון, אימתי התורה שוחקת ליום האחרון. איז דארף מען האבן תורה, און נאכדעם דארף מען האבן תפילה, רעדן צום באשעפער, און האבן גמילות חסדים, טון א חסד א צווייטן איד, ארויסהעלפן א צווייטן איד, מען זעט נעבעך איינער איז אויף א געהאקטע צרות העלף אים ארויס, און ווי נאך דא די גרעסטע צרה ווען א מענטש איז צובראכן איז. זאגט די תורה הקדושה ווי האט די מנורה אויסגעזען וזה מעשה המנורה מקשה זהב עד ירך עד פיחה מקשה היא כמראה אשר הראה השם את משה כן עשו המנורה זאגן חזל משה רבינו האט נישט פארשטאנען ווי מען מאכט א מנורה האט דער אייבערשטער אים געזאגט נעם דעם א כיכר דאס און ווארף עס אריין אין פייער וועט ארויסקומען א מנורה. וואס איז רבי נתן זאגט אויף דעם וואס איז געווען אזוי שווער אין די מנורה, איז רבי נתן זאגט אין הלכות ראש חודש הלכה ז', זאגט רבי נתן אז די מנורה איז געווען פון איין שטיק גאלד און קנאק עס אויס, נישט מאכן שטיקלעך סדר, די מנורה האט באשטאנען פון 49 זאכן, די שבעה קני המנורה, נאכדעם איז געווען פרחים און גביעים, און אז מען זאל מאכן א חשבון דארט מען זאל וויסן ווי אזוי די מנורה האט אויסגעזען, אז ס'איז געווען פון 49 חלקים אויסגעהאקט פון איין שטיק גאלד, זאגט רבי נתן וואס איז די 49 חלקים? אז די אלע נעמען, ראובן שמעון לוי יהודה יששכר זבולון דן נפתלי גד ואשר יוסף און בנימין האבן זיך 49 אותיות, ציילט איבער, דאס איז געווען אקעגן די מנורה, דאס הייסט אז דער דער צאמנעמען גאנץ כלל ישראל, די אלע 12 שבטים, זאל זיין פון איין שטיק גאלד, נישט זיין עקסטער, מען קען נישט עקסטער, נאר עקסטער איז נישט קיין מנורה, עס איז נישט געמאכט, די מנורה אין בית המקדש איז געווען פון איין שטיק גאלד, דאס איז דער טייטש, האבן אלע י"ב שבטי קה זענען ביים אייבערשטן חשוב, אלע זענען בני בני יעקב, אלע בני ישראל, כאטש יעדער איינער האט אן אנדער נוסח און אן אנדער דרך, מיט אבער צוזאמען גלייבן מיר אין בורא כל עולמים, דאס אז מען טאר נישט איך האב נישט צו טון, איך בין א חסיד, האב איך נישט צו טון מיט די אנדערע חסידים, ווער האט דאס געזאגט? דאס איז א דמיון, בעל שם הקדוש איז נישט געקומען מאכן פירודים צווישן חסידים, אזא חסידות מיט אזא חסידות מיט אזא חסידות, א טעות, אפגערעדט, נאכדעם ניין, דאס זענען ליטוויקעס, איך מיט די מיר זענען חסידים, מיר האבן נישט מיט ליטוויקעס, פארקערט אויך, די ליטוויקעס שלאגן זיך אויך צווישן זיך, דער איז אין סלאבאדקע, דער איז אין פאנאוויטש, און דער איז אין מיר, און דער, פונקט ווי ביי די חסידים איז די זעלבע זאך, ווי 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 ווי, מיר האבן די זעלבע תורה, וואס וואס, און נאכדעם אלע צוזאמען מיט ספרדים, וואס האבן מיר צו טון מיט ספרדים, און צווישן די ספרדים, פרעגט זיך נישט וואס דארטן טוט זיך, אויב עס איז א מאראקאנער און דער איז א תימנ'ער און דער איז א טוניסאי און דער איז א פון אלע פון אלע פון אלע, און מען קען זיך נישט פארטראגן, און דאס איז רחמנות אויף די גלות, אז מען איז אזוי צושפילטערט צווישן זיך, און עס איז זייער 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 שווער. יעצט דאס לערנט אונז די תורה הקדושה ווי מען דארף זיך מאחד זיין יעדן איד און טרעפן די גוטס אין יעדן איד, און אדרבה מקרב זיין יעדן איד צום רעבן, וואס דער רבי ער איז דער רחמן און ער פארשטייט יעדן איינעם, ער פארשטייט אונז, און ער ווייסט. וואס א בחור דארף האבן, א בחור דארף א שידוך, א מיידל דארף א שידוך, זה יצרו מבחוץ וזה יצרו מבפנים, דארף חתונה האבן, וואס איז נאכדעם? נאכדעם לערנט ער אונז שכל, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן פ"ט, אז דער צדיק ער איז דער שדכן און משדך, נו אז מען האט שוין געטון, געווענליך איז א שדכן האט משדך געווען ראובן מיט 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 רבקה'ן און מ'האט חתונה געהאט און שוין, וואס דארף איך האבן דעם שדכן, גענוג, איך האב באצאלט שדכנות, וואס איז יעצט? ניין, דער צדיק איז אזא שדכן אז שפעטער, וואס דער רבי זאגט דארטן הדעת משדכת כל השידוכים, שפעטער נאכדעם מ'האט חתונה געהאט, חתונה האבן איז זייער זייער גרינג, מיט חתונה האבן איז די גרינגסטע זאך, אוה א, איר קוקט ביי יעדע חתונה ווי לאנג נעמט א חתונה, מען שטעלט אוועק דעם חופה און מען ברענגט דעם חתן און מען זינגט און מיד איר. און מען זינגט און ווייל די כלה קומט און די כלה קומט און זי דרייט זיך ארום זיבן מאל דרייט זיך ארום ארום און מען זאגט די ברכות מען ליינט די כתובים און שוין מזל טוב מזל טוב די פופצן מינוט טשענדזשט נישט קיין ברכה מארגן אינדערפרי רייסן זיך ביי די ביי די קעפ און מארגן שלאגט מען זיך איז דארף מען דאך האבן דעם צדיק שפעטער אויך ער זאל אונז געבן דעת זאגט דער רבי הדעת משדכת כל השידוכים. אז דער דער צדיק ער דער שדכן יעדן טאג און יעדע שעה און גאנץ לעבן, נישט זיך זיך א גאנץ לעבן ארום שלאגן זיך און ביי די 86 האבן זיך דערמאנט יעצט דארף מען זיך גט'ן, וואס איז און ליידער ליידער וויפיל גיטין זענען, רחמנא לצלן טאטע מאמע פאר'חובות'ן זיך מיט אזויפיל חובות, ביז ווען מען ברענגט די קינדער אונטער די חופה, רחמנא לצלן, ווען מען ווערט בעל חובות, איך האב יעצט מיטגעמאכט ממש א אזא קעיס, איך דאנק אלעמען ממש ווער ס'האט געהאט א שייכות, ממש נישט געווען קיין קיין פרוטה אחת פון, נישט כדאי צו צו וואשן שמוציג געווען, א פרוטה אחת ממש, און טו גיי, מען לאזט אפ דעם שידוך, אלעס, מען לאזט אפ, שוין געענדיגט, נישט מען דארף דאך כאפן א ביסען א כאפ. פארוואס זאל מען דאס טון? פארוואס זאל מען, אויב געלט איז א מניעה, ברוך השם ישראל נתבעים ונותנים, וועגן געלט א מניעה, אבער מען דארף האבן דעם דעת, אז דער רבי זאגט אז דער שדכן הדעת משדכת כל השידוכים, וואס איז דער דעת משדכת כל השידוכים? שוין, כ'האב צוזאמגענומען משה מיט מיט לאה און מען האט זיך חתונה געמאכט, ניין, מארגן דארף מען שוין האבן. דעם לימוד פון רבי'ן אז מען דארף דן זיין לכף זכות, ווי דארף מען דן זיין לכף זכות אין שטוב, מען דארף דן זיין זיין ווייב לכף זכות, אוי איך בין אריינגעפאלן מיט א מרשעת, וואס זאגט זי, אוי בין איך אריינגעפאלן אין א רשע, אזוי הייבט מען, מען שלאגט זיך ארום, און ביידע זענען גערעכט, ער איז א רשע און זי איז א מרשעת, און ביידע זענען גערעכט, פארוואס אז מען האט נישט קיין שכל, ווען מען האט שכל, ביידע גן עדן, אזוי ווי אדם מיט חווה פארן חטא. אז די מלאכים שטייען און קוקען און זענען אדם וחוה און ס'פעלט זיי גארנישט, פארוואס? ווייל אלץ איז געווען ויהיו שניהם ערומים ולא יתבשו, זיי האבן ארויסגעזעהן אלוקות פון יעדע זאך, אז ביז דער נחש הקדמוני האט אריינגעלייגט דארטן א קנאה אין זיי און ער האט עס ערלעדיגט מיט שלום בית, איז ב ב דארף מען האבן דעם שדכן דעם רבי'ן דארף מען האבן נאך דעם חתונה, הערשט יעצט דארף מען אים ערשט האבן. ער זאל אונז לערנען ווי אזוי מען דארף דן זיין לכף זכות, און דן זיין לכף זכות דארף מען אין שטוב, נישט אויסלאזן דיין כעס, דיינע נערוון, לאז נישט אויס אין שטוב, פארקערט, א גוט ווארט, און טרעף נאך א גוט ווארט, און נאך א גוט ווארט, און קארג נישט קיין גוטע ווערטער, און אבער דער שווער און שוויגער, שווער און שוויגער טוט קיינמאל זיך נישט אויסגלייכן, די חזל זאגן, הכלה וחמותה קענען זיך נישט אויסגלייכן, נישטא אזא זאך. האלט עס אין איין זאגן, אה, די שוויגער, די שוויגער, לאז אפ די שוויגער. די חזל זאגן אז ס'איז געווען א שוויגער, נישט מער און נישט ווינציגער, און אויב די חזל דערציילן א מעשה, איז דאס פאסירט עס שטענדיג, אז זי האט נישט געקענט ליידן די שניר, האט זי געקויפט א גוטן פערפיום, אזא גוטן שמעקעדיגן, אבער ס'איז געווען. נו, פלעימעבל, ווי זאגט מען, א זאך וואס ס'ברענט, שמיר זיך מיט דעם אן, שוין, האט זיך אנגעשמירט, אה, גוט, נו, טו א טובה, גיי, גיי צינד אן די לעכט, אמאל נישט געווען קיין לעקטריק, נו, אוודאי און אוודאי, האט עס אנגערינען און פארברענט געווארן, אזוי זאגט חזל, איז א זאך וואס מען דארף, מען דארף האבן שכל ווי אזוי צו פירן, זאל דער שווער זיין גערעכט. זאל די שוויגער זיין גערעכט. אה, ווילסט נישט גיין צו די ברסלב'ער? יא, איך גיי נישט, נו שוין. און ווילסט נישט פארן ראש השנה אין אומאן? איך פאר נישט אין אומאן. וואס נאך? און אלעס. און קומט נאכדעם איז מען געפארן. פארוואס? פארוואס? ווייל אויב דו וועסט גוט זיין מיט דיין ווייב, העט זי שוין דיר. טאטע איז נישט געפארן אין אומאן, ער איז געפארן אין בעלז. מעשים בכל יום, איך זאג אייך פון מעשים פון אינגעלייט. אה, אין בעלז מעג איך פארן. איי, דארטן פארט מען אוועק אויף א וואך, אויף צוויי וואכן, דא ווי אפאר טעג, ווי לאנג דא נעמט א. נאר דארטן מעג איך געווען פארן אין גער, גער דארף מען פארן פון ראש השנה, פון פאר ראש השנה ביז נאכן קדוש, דאס מעג מען. פארט אין אומאן, איז אז מ'איז גוט מיט א ווייב, ווען ס'איז אלץ קלאפט אין שטוב, איז דא אהבה און ליבשאפט, איז זי שוין מכסה אויפן מאן. טאטע איז נישט געפארן אין אומאן, וואס עפעס א מצוה צו מאכן? ער איז געפארן, געפארן אין גער איז ער געפארן, אה דארטן מעג ער פארן, ס'איז געווען אין ר' נפתלי דעם רבינ'ס תלמיד איז צוזאמען מקורב מיט ר' נתן, האט ער געהאט א זון האט ער געהייסן ר' אפרים, און ר' אפרים איז אויף די עלטער געפארן אויף ארץ ישראל. ער איז שוין א זקן, ער פארט אויף ארץ ישראל, דאמאלט צו פארן פון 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 ארץ ישראל אויף אויף אומאן, אויף רוסלאנד, אויף אוקריינע, און נאך רוסלאנד, איז עס געווען אזוי ממצרים עד הנה, געדארפט נעמען א שיף פון יפו, פארן ביז אדעסע, און נאכדעם פארן מיט א פערד און וואגן, איז נישט געווען ווי שלעפט זיך, אויף די עלטער איז שוין שוין א זקן, אבער ס'פארבענקט זיך אים, ס'איז פאר ראש השנה, מען דארף זיין ביים רעבן ראש השנה, און מענטשן רעדן אים אפ, ער איז געווען א פארמעגליכער, ער האט געגעבן דעם א נדבה, דעם א נדבה, דעם א נדבה, רעדט אבער פרוים, וואס איז מיט אייך, וואס טוט איר בלייבן אונטערוועג, אן אלטער איד פארט יעצט אוועק פון ארץ ישראל. און יעדער איינער האט אים געזאגט, זענען געקומען רבנים, וואס איז ווען איך בלייב ביי פרוים, מען טאר נישט פארן, בלייבן אין שיף, זיך אריינווארפן אין ים אריין, די גוים, א נפטר ווארפט מען אריין אין ים אריין, מען פירט א, האט ער מיר געזאגט, וואס טוט מען, אלע רעדן מיר אפ, זאל נישט פארן, זאגט ער, איך? איך האב הייזער דארטן, איך האב דארט נאך הייזער, איך דארף קאלעקטן די רענט, איך דארף דאך דאס, און אין סעקונדן, פארט געזונטערהייט, אבער איך האב הכנסת כלה, פארגעסט מיר נישט, איך האב א יתום אין שטוב, און דער האט א שוואגער וואס איז אויף צרות, פארגעסט נישט, ווען ער קומט זאלט איר מיר נישט פארגעסן, און אלע באגלייטן אים מיט אלע ברכות, פארט געזונטערהייט, פארוואס זאלט איר צוריקקומען, ער גייט דאך, ער האט הייזער אין אומאן. ער דארטן וועט ער צוריק ברענגען די דירה געלט, נו, ער וועט צוטיילן דיין חלוקה. איז אז מען האט א גוטע שטוב, אז די שטוב שטייט אויף גוטע יסודות, מען קריגט זיך נישט, איז דאס דאס אויף דעם געשטעלט, דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז מען זאל זוכה זיין, זיך דן זיין לכף זכות, יענעם דן זיין לכף זכות, און דער רבי נתן זאגט אין ליקוטי הלכות, השכמת הבוקר הלכה א', אז דאס וועט זיין משיח, משיח וועט קענען דן זיין לכף זכות אלע אידן, ער וועט גיין אנגעטון, שטייט אין פסיקתא אז דער משיח וועט אנגיין א לבוש, אז יעדער מענטש וועט טרעפן זיינע נקודות טובות, אה, דאס איז דאך מיין, מיינע גוטע נקודות ליגט דאך ביי זיין, זיין, אזא לבוש, אונז האבן נישט קיין השגה וואס הייסט א לבוש, אבער יעדער איינער וועט טרעפן זיינע נקודות טובות דארטן, ער איז דאך גערעכט, דאס בין איך, דאס בין איך, איך בין טאקע דורכגעפאלן, אוי, אבער איך האב דאך אויך א תקנה, אזוי וועט ער מעלה זיין, און מען זעט אז ר' נתן האט אין דעם ליקוטי הלכות האט ער אנגעהויבן מיט די תורה פון פון רפ"ב, תורה פון אזא מלכי, דארף דארף דן זיין זיך לכף זכות, דארף דן זיין יענעם לכף זכות, און דאס וועט זיין די גאולה, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל שוין דערלעבן דעם, און זייט מען דן לכף זכות, כ'האב פארשפעטיגט, ווייל פשוט נישט גוט געפירט, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל האבן א רפואה שלימה.